السلام عليكم، كي راكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. البارح هذيك اللي درتها لك سيتي على فافيت. غادي نسي ندير لك اون اكسبليكاسيون ان بو بلو ديتايي وتكون ثاني باينه ان شاء الله. بون، الحاجه الاولى، الحاجه اللي كانوا يهضروا عليها سيتي لو بريفيكس دو ريزو. لو قبل ما نهضروا على لو بريفيكس دو ريزو في الدومين تاع لي ريزو تيليكومونيكاسيون، نهضروا عليها من جهه كيما نقولوا حنا في العربيه كي نبغوا نشرحوا نقولوا اللغه، سيتادير المعنى اللغوي تاعها. بون، بريفيكس صايرها كيما في لا غرامير. بون مش عارف لا غرامير كونجوغيزون ولا ليسونسيال، سي لي لتر اللي يجوا في الاول تاع لو مو، كيما نقولوا حنا بون باغ اكزومبل كولي ديكولي، دي هذاك سي ان بريفيكس اللي يدل على لو كونترير. في لو كا تاعنا حنا غادي نحوسوا على لو بريفيكس دو ريزو، سيتادير الحاجه اللي تجي في الاول تاع لادريس اي بي. بون الهضره كاع راهي على لادريس اي بي. دونك شاك اونتيتي دون ان ريزو عندها اون ادريس اي بي qui spécifie هذيك l'entité, que ce soit un routeur ou un ordinateur ou n'importe quel appareil qui permet de communiquer entre deux entités dans le même réseau. Alors il y a par exemple une adresse IP 192.168. Généralement toujours on dit le 192.168 c'est des adresses standards. 192.168 par exemple AK 34.2 هادو قلتهم هكذا aléatoire. pour j'espère راهي تبان لك هكا. alors باش نعرفوا le préfixe تاع هاد لو réseau لازم نعرفوا ce qu'on appelle le masque de sous-réseau. alors pour connaître le préfixe, on doit appliquer un et logique avec le masque de sous-réseau. Avec le masque, par exemple, il يكون غادي نديرها هكذا ثاني aléatoire. alors 234 par exemple, 210 38 100 ou la 38 12 par exemple. alors هادو نديروا ان اي لوجيك. بصح باش نديروا ان اي لوجيك هنا عندنا une représentation décimale. 192 c'est un chiffre décimal. باش نديروا ان اي on est obligé de passer au mode binaire. donc نديروا une conversion binaire. alors 192 ردوها binaire. هنا كيفاش نديروا؟ هنا بون في لا كالكولاتريس هذه تاع الويندوز. بون جينيرالمون سي ستاندار نديروها هكذا في لو mode programmeur. هكذا voilà. comme ça on pourra traiter les chiffres. نهودري هذه هكا باش تبان مليح. voilà هكا les chiffres le format تاعهم هنا عندنا 4 formats: hexadécimal, décimal, octal et binaire. bon حنا نحتاجوا البينير et le décimal. alors نكتبوا par exemple 192. alors 192 en binaire c'est 1 1 0 0 0 0 0 0 0. alors نكتبوها هنا par exemple 192. alors هنا قلنا 1 1 0 0 ensuite 0 0 0 0. هنا toujours on sépare هنا 4 في ال 4 باش يكون lisible. بعد نديرو un point. bon pas forcément mais هذا c'est 192 هذه. ensuite عندنا 168. نجيو هنا نكتبو 168. alors 168 c'est 1 0 1 0 1 0 0 0 0. alors 1 0 1 0 1 0 0 0. ensuite عندنا 34. alors 34 c'est 34. alors ها هو عندنا 0 1 0 0 0 1 0. alors 0 1 0 نشوف non 0 0 1 0 0 0 1 0. تعرف ها هو 0 0 1 0 0 0 1 0. le dernier chiffre c'est 2. bon 2 باينه c'est 1 0. alors 2 voilà. alors 2 c'est هنا il est représenté sur 4 bits. بصح هنا dans notre cas on est obligé de complémenter البديه هذيك. donc نديرو 4 0. alors le 2
هنا ما بقاليش بلاص لو 2 غادي نديرها معليش ديرها هنا ضيعوا ورقه كل شوفها زايد يزعل alors 0 0 0 0 0 0 1 0 alors هذه هي l'adresse IP تاعنا en binaire. Maintenant le masque de sous-réseau. Alors 234 210 38 12 on fait la même chose. 234 alors 234 c'est 1 1 1 alors non c'est 1 1 1 0 1 1 1 0 هنا نكتبوهم تحتهم نيشان 1 0 1 0 1 1 1 0 1 0 1 0 la même chose هنا pour 210 هذه تاع لو ماسك دو سو ريزو غنجيو نديرو 210 عندنا 1 1 0 1 0 0 1 0 alors 1 1 0 1 0 0 1 0 ensuite عندي 38 38 c'est 0 0 1 0 0 1 1 0 0 0 1 0 من بعد 0 1 1 0 0 1 1 0 والتالي 12 alors 12 1 1 0 0 bon 1 1 0 0 بصح كيما قلت لك toujours en complète avec des zéros on est obligé d'avoir 8 bits ça on a 1 1 0 0 1 1 0 0 voilà alors ensuite qu'est-ce qu'on fait on fait un et logique on a un et bit par bit alors le et logique il est logique يكونوا 1 باش le résultat يكون 1 c'est-à-dire 1 et 1 عندنا 1 1 et 1 عندنا 1 هنا 0 et 1 c'est 0 0 0 0 0 fois 1 0 0 fois 0 0 0 fois 1 0 هنا 0 هنا 1 1 عندنا 1 هنا 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 0 0 0 هنا 0 fois 0 0 0 fois 0 0 1 fois 1 1 0 fois 0 0 0 fois 0 0 0 fois 1 0 1 fois 1 1 0 fois 0 0 هنا 0 0 0 0 هنا 0 0 0 0 voilà alors maintenant on fait la conversion inverse c'est-à-dire هذا هو le préfixe du réseau هذا هو اللي يعطينا le résultat le préfixe du réseau alors 1 1 0 0 0 0 0 هنا نعاودو نجيو هنا ونكتبوها هنا نديرو لو مود بينير فوالا هنا on sélectionne le mode binaire هنا اوتوماتيكمون لي شيفر كامل يروحوا يبقى عندنا غير لو 1 و لو 0 alors نكتبو هاد لو شيفر 1 1 0 0 ومن بعد نسويت دو 0 alors 1 1 0 0 voilà et 4 0 نشوفو en décimal تعطينا 192 le résultat c'est 192 points هنايا 1 0 et une suite de 0 bon انا منا بلا ما نحسب غادي نقول لك تعطيك 128 alors هنا on a 1 0 0 0 ونزيدو 4 تاع لي 0 0 0 0 0 donc en décimal c'est 128 bon c'est un chiffre باين هذا على بها ما قلت لك بلا ما نحسب c'est pas sorcier hein. alors 0 0 1 0 0 0 1 0 كيما هذا en hexadécimal ça fait 2 2 ça fait 22 22 ça fait 32 plus 2 غادي يعطينا 34 شحال قلنا 0 0 alors 0 0 1 0 ensuite 0 0 1 0 voilà en décimal عطانا 34 voilà والتالي par la peine calculée يعطينا 0 donc le préfixe غادي يعطينا 192 point 128 point 34 point 0 voilà هذا c'est le préfixe de sous réseau c'est-à-dire on fait un et logique entre l'adresse IP et le masque de sous réseau بصح باش نديرو un et logique on est obligé de passer au binaire on fait l'opération et atteint un résultat en binaire et on fait la conversion inverse c'est-à-dire نعدو retour en décimal maintenant قال لك إلا كانت une suite
de 8 bits de 1. Concernant le masque de sous-réseau. Alors 8 bits de 1, c'est 255. On a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Voilà. On a 255. Il a quel le masque de sous-réseau? Par exemple, icône, bon, je maintiens la 192, 168, 34, 2. Il a quel masque de sous-réseau? Par exemple, 255.255. Bon, point 0, point 0. Alors, à 255, en réalité, si on fait une conversion en binaire, c'est-à-dire une suite de 1, ou comme un bit avec un et logique, avec un 1, il y a le bit. Ça veut dire, par exemple, on va dire qu'on a des 1. Donc, on va retrouver, par exemple, 192, c'est, voilà, 192, c'est 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Alors, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Si je fais un et logique avec un 1, qu'est-ce que je vais retrouver? هذه 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 وين ما كان 0 كل شيء غادي يروح يقعد لي هذا الان 1 alors يقعد هذا اللي هو هذا. C'est comme si j'ai multiplié 192 fois 1 le système décimal. Donc n'importe quel chiffre, plutôt n'importe quel octet multiplié par 255, j'ai multiplié. Disons là un et logique avec le 255, le résultat ça sera avec le chiffre. Donc, dans le cas qui compte l'adresse de sous-réseau Hagda, c'est pas la peine de calculer. 192 fois 255, automatiquement 192. Même bad, 168, même bad 0, 0. Donc, qu'est-ce qu'on va avoir? On va avoir Hadi. Hadi, quand tu fais, tu as dit Hadi. Ou Hada, c'est un préfixe. Les gouttes qui j'ai fait au début du mot. Bon, là, ça sera ce qu'on va retrouver sur le début de l'octet. Hadi, c'est le cas où il y et ça, c'est généralement c'est ça, les adresses de sous-réseau. On a le Windows par exemple, dire un réseau. Alors, paramètres du réseau, par exemple, alors, on choisit un réseau, dit le propriété. Voilà, paramètre IP, disons modifié. Un DHCP, il affecte une adresse IP automatique. On a par exemple manuel juste pour voir. Bon, le cas on a IPv4. C'était pas ça ce que je cherchais. Hein. Attends, je vais voir c'était où. نديرها في الويندوز القدم الاكس بي 98 ويندوز 7 هنا تشوف بروبريتي تشوف لا ميم شوز نو وين ديتا كونيكسيون بروبريتي غادي نطيح فيها وقيلا افيشي لاجو ديسپونيبل بون وين كنا نلقاوهم جو مابيل با je me rappelle plus plutôt. هنا bon on a l'adresse IP serveur on a le masque ماشي دايرينه l'adresse IP 6 local du lien je مانيش عاقل Ethernet connecté consommation de données non afficher les réseaux disponibles non paramètres réseau avancé modifié bon مانيش عاقل مي بغيت نوري لك وين تلقاي لي ماسيو سو ريزو كاع ليسونسيال بون هذه اللي قديت نعاود نوريها لك ايساي دو فوار سينون عاود يقولوا لي وصاي هيا السلام عليكم.